Eşinizi nasıl seçtiniz? Ya da eşiniz olmasını istediğiniz kişide olmasını istedikleriniz neler? Alımlı olması ya da kaslı, biraz zeki olsun, espri de yapsın, anlayışlı da olsun. Tabi zengin olsun. Peki ya sarı saçlar, güzel yemekler ve romantizm? Bunlar ve daha niceleri aklımızdan geçmesi muhtemel sebepler. Peki ya kokusu? Limbik Bey'in dünyasına, bilim, merak ve eğlenceye hoş geldiniz. Koku birçok canlı için çok önemli bir bilgi kaynağıdır. Köpekler koklayarak duygularımızı anlayabilirken filler 20 kilometre ötedeki suyun kokusunu alabilir. Ayılar bu uzaklığı daha da artırır ve 30 kilometre uzaklıktaki bir canlının varlığını koklayabilir. Peki ya biz? Bizler de doğuştan itibaren koklama becerimize sıklıkla başvururuz. Daha 1-2 saatlik bir bebekken annemizi kokusuyla tanır ve huzur dolarız. Fakat bu becerimiz çok daha farklı bir nitelik kazanmış durumda. Eş seçimi. Klaus Wedekind tarafından 49 kadın ve 44 erkek ile gerçekleştirilen bir çalışmada Wedekind, erkeklerden 2 gün boyunca kendilerine verilen tişörtleri giymesini istemiş ve kendi kokularını baskılayacak veya engelleyecek parfüm, deodorant, kolonya, sabun ve alkol gibi ürünler kullanmamasını istemiştir. 2 gün sonra bu tişörtleri birbirleriyle eş kutulara koymuş ve kadın katılımcılardan bu kutuları koklamalarını ve kutuların hoşluk ve çekiciliğini belirtmelerini istemiştir. Dikkat edin, kutular ve tişörtler birbirleriyle tamamen aynı ve sahibine ait ne bir isim, ne bir fotoğraf, ne de bir maaş bordrosu bilgisi var. Katılımcıların adaylar hakkında edinebildikleri tek bilgi koku. Buna göre kadınlar nasıl bir tercihte bulunmuştur dersiniz? Daha yakışıklı olanları anlamışlar mıdır? Ya da daha uyumlu veya daha uzun? Wedekind'in sonuçları şaşırtıcı bir şekilde kadınların kendisinden daha farklı genlere sahip olan erkekleri tercih ettiğini göstermiştir. Peki kadınlar neden böyle bir yönelimde bulundular? Aslında katılımcıların bu yöneliminin bilimde bir karşılığı var. Uyum genleri dediğimiz bu fenomende anne babanın genleri birbirlerinden ne kadar farklı olursa çocuklar da o kadar genetik çeşitliliğe sahip olur. Tabi bu da daha sağlıklı bir birey demek. Bu durum o kadar yaygın ki Amerika'da evlendirme ajansları adayların genetik haritalarını çıkartarak hizmet sunmaktalar. Tüm bunların anlamı çocuklarımıza bazı genetik avantajlar sağlayacak eşleri bilinçsizce seçme eğilimine sahip olduğumuzdur. Bilinç dışımız eş seçerken ne boyuna ne posuna bakmış, daha sonra gelecek nesle odaklanmıştır. Belki de derinlerde bir yerde güzel ya da yakışıklı kişilerden etkilenmemizde de bu avantaja sahip olma eğilimi yatıyordur. Çünkü böylelerini daha kusursuz algılar ve genetik yapılarının daha hatasız olduğunu düşünürüz. Kim bilir? Kokunun hayatımızda bu kadar büyük bir etkiye sahip olduğunu öğrenmek oldukça şaşırtıcı. Sadece birkaç saniyelik koklama ile çok sayıda kişinin genetik haritasını çıkartabiliyor ve aralarından farklı genetik yapıya sahip olan bireyleri ayırt edebiliyoruz. Hem de böylesi bir haritalama işlemi güncel teknolojiyle bile saatler sürmekte. Bu, beynimizin bize sağlayabileceklerinin sadece bir örneği. Bazen bu gücün farkındayız, bazen değil. Daha fazlasının farkında olmak için limbik beyinle kalın.